Huria na hinopop ni Tuhan Yesus Kristus, pinuji madebata, adi topok do bangsona, ala holang ni rohana tujuan mana tinopanahi. Ala ni, makasahon holong ni rohani Tuhani, hupasatami masaluna, selamat hari Natal. Selamat. Dami ni debata masaur tuhita saluhutna. Ima tutu, ay songonodo holong ni rohani debata di Portibion, pola do anakna nasasadei di Lehon, asa unang mago ganuk na persaya di Ibana, asa hamuluan na saleleng ni leleng na di Ibana. Alani, hami pedo honon nami madi pesta Natal na padua honon. Selamat hari Natal madihamu parangadu nami. Tuk sumurung dolas ni rohata sadarion. Mabes tahun are pesta Natal padua honon. Ala tongon di hari Minggu nuaing. Pesta paduahon ta pestahon. Ala ni saya digogi Tuhani ma dihita asi ni rohana. Ala nunga gabe daging hatai. Jala maringana di tonga-tonganin hita. Songot topik ni minggu ta sadarion. Gabe daging mahatai. Nunga vida hami hasangapon nai, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asin ni roha doho kasitongan. Atong las marohata. Tau kak marohata be, marede mahita, majakor rajata, marolopolo mahita. Martangi yang mahita di bagas sarwata. Amin. Mari dimaida. hite guarni debata ama, do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tu mapalangit do tanoon,
Amin. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna songon hasangapon ni anak na sasada nasian amai. Gok asini roha dot hatuaon. Haleluya. Martangi yang mahida. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinuji maguar muna badiai, alanong ditikir ho hami bangsong. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hati uron. Jalari padom hodo hami na holakian sian ho, gabe saur muse doto. Gok halalas ni roha do hami alani, saya jalo maha molateon ni roha nami, nauk tinopotmu, marhite-hite anakmi. Amin. Tatangi homa patik ni debata di pesta Natal padua hot sedarion. Imana tar surat di Jakobus pitu ayat pitu 1 walu. Atong oleh hamuma debata alo hamuma si polisi. Dungi ma porus ma ibana sian hamu. Pajonok hamu matu debata, dungi pajonohon nama tuhamu. Paias matangamuna, hamu akka perdosa, jala pabotor marohamu, hamu akka nomor 2 roha. Atong rak mangidogo kumahita siat tuata debata. Ale tuan debata, saya parugoi mahami, mangulahon na partupatikmi. Amin. Mari desa kita buka di nomor 51. Tato poti madosa tanda gorang itu ado pani debata martangi yang mahida.
Ale Tuhan debata amanami dan di banu gijang. Hodo na patupaun hasisan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak halongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangasak ko dosa nami. Saya sahapi matubaga sa rohanami hasisaan ni dosa nami i. Lehom matuhami to dimna badiai. Asa unang ganggu rohanami dia sinurham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lau mangkotapon nasa dosa dohot roha di portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak sesada ni debata. Asi maroham dihami. Saya sama dosa nami saluhutna. Ale Tuhan Jehovah, nagok asini roha do asitonga doho. Sian hamoramu do hami saluhut manjalo jalamangulu. Asima roham dihami. Saya unang paingot-ingot pangalason nami. Saya sesa masuk saluhut dosa nami. Honong gabe daging jalamaringat di tonga-tonga nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sisan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasa ngapon madio di debata na di gijang. Amin. Mari kita siya bukid nomor 52. Oh
debata turpu di minggu jala pesta Natal paduan sedarion tersurat do di Yesayas 52 ayat 7-10. Ta begema na jinahahon ni anggota seksi perempuan. Iro sahakna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede tesa buku de nomor 47. Tidak komaha porseo tai songon na hina tidak kon ni dongata sa porseon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia debata Jehova ido ama pargo na suatu dosa na tumo palangit do tano. Au porsia Yesus Kristus anak di debata Jehova imana tinubuhon ni Maria na gabi-gabi siya to di porpadia andorang sabubuhan ido tuhata na tumam na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpazal lo ibana di hau penursila na tuat panutoro dintenan na mulak mangulu di ada patoluhon na manai ke surgo lahun dulu siamun debata Jehova amanai pargogon na suatu dosani di sima ibana paulas suatu tanoon mangumini hal na mulu na mate au porsia to di Purbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nela Kristen akan na badia doho dihasasani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu susup daging halak nong mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin.
KBG memarede Korina Narwasu secara virtual.
dilanjutkan doho tangiang pangudiano. Titing Minggu 26 Desember 2020 sada. Di pabotohon tu sude ruas ni Huria, saleleng masa pandemi COVID-10 sia, titing dang pola di jahahon sude. Taparjolo, parmingguon pesta Natal paduahon. Sadarion di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada, ima hari Minggu lawas pesta Natal paduahon, parningotan di hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Sadarion parsidoho do di Natal na paduahonon sekaligus hari Natal umum kedua, memperingati hari kelahiran Tuhan Yesus di Hita. Nacogo di seksi ama berperan ibadah jam 6.30, seksi perempuan di pukul sia 30, seksi lansia di pukul 10.30, di seksi pemuda remaja dohot panitia Natal di pukul 4. Napaduahon kuota ruas saleleng marnatal dohot martau baru. Di pabotohon tu sude ruas hobar tu surah edaran Menteri Agama Republik Indonesia nomor 30 sada tahun 2020 sada tentang pelaksanaan perayaan Natal dan Tahun Baru. Alani i mamuka sia tanggal 24 Desember 2020 sada saha tu 2 Januari 2022 kuota bangku hudulan ni ruas na boy pakeon kumodangama 50% manang satonga sian kapasitas gereja. Jalan na boy dohot ima akan naung madohoti vaksinasi naung motik nasahali di pareso masuhu tubuh marbasu tangan di wastapel memakai hand sanitizer adorang somasuk tu gereja. Ruas iko memakai masker saleleng di bagasan gereja. Di bagasan gereja. Di pangido tu sudah ruas, lau mengantisipasi asa unang adong gelombang patoluhon penyebaran virus corona. Alani i hupangido hami asa hot mahita tinggal di bagas tabe. Molo tungpe ikon haruar asa totong mamakai masker, jot marburi tangan, jaga jarak, unang marsi jalangan, madau jo sian aka parpunguan diorui majo aka ulaun. Napatuluhon memakai barcode peduli lindungi. Di pabotohon tu sude ruas saleleng marpesta Natal doho tau baru garejata memakai barcode peduli lindungi nama hobar tu pangidoan ni pamaretata. Alani i upangido hami ma tu sude ruas asa dipakai ma barkoti marhite aplikasi peduli lindungi na adong di handphone tabe. Manang tapatuduhon ma bukti naung madohoti vaksinasi naung motik nasahali. Manang adong izin sian parhalado sektor nabe di harbangan na adong di jolo ni gereja ditiki masuk hita songo saksi na toho hita naung madohoti vaksinasi. Perpunguan ujung tahun. Di hari Jumat tanggal 30 Desember 2020 sada pukul 10 bahasa Batak, pukul 4 bahasa Indonesia di Patupa Huriatta do perpunguan ujung tahun. Perminggota atau baru. Marsogot di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 di Patupa Huriatta do perpunguan atau baru masuk pukul sia 30 bahasa Batak. Permingguan dung tau baru. Di hari Minggu dung tau baru mamuha sia tanggal 2 Januari 2022 dohot udutna. Permingguota masuk masongon nasomal saleleng masa pandemi COVID-10 sia. Ima pukul 6.30 bahasa Indonesia, pukul sia bahasa Batak, pukul 10.30 bahasa Indonesia, pukul 10.06 bahasa Indonesia. Ruas namoding. Nunga marujungolu amata sangga sinaga umur 40 sia tahun 3 bulan sadari. Nah hinabaluhon ni inata udur meriani boru butar-butar di hari Rabu tanggal 22 Desember 2020 sada pukul 2 di Klinik Ardita Jakarta Timur
Jalan Malakaraya, Gang Buton, Sektor Tolu. Jala di hari Kamis tanggal 20 Desember 2021 pukul 10.30 nunga ditanam bakena di TPU Susukan Buddha Ciracas, Jakarta Timur, na niuluhon ni Amang Pendeta Simanjuntak. Amplop ucapan syukur Natal. Hobartu program kerja huria di Natal tahun 2021 daon, papungu amplop ucapan syukur Natal dohita, songotada parsitutuota madukung panitia Natal, lau patupahon acara Natal tahunon. Alani hupangi dohami matu sude ruas ni huria, asa di bagasan las ni rohama hita sude, pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Boy mata pasahat marhite parhalado sektor tabe, ta transfer tu nomor rekening huria, manang marhite na tataruho tu kator ni garejata, ia amplopi boy ma jaloota sian parhalado sektor tabe. Iurat tahun, mardomo ala naing marujung nama tahun 2020 sada, alani hupangi dohami matu sude ruas ni huriata, asa tagarar ma iurat taut tabe. Iurani, boy mata pasah marhite parhalado sektorta, manang tataruho tu kantor gereja di jam kerja kantor gereja. Celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di pabotohon tu sude ruas, ia celengan Rp1.000 per hari saleleng setahun. Taretong mamuka sia tanggal 1 Januari 2020 sada, saat tanggal 30 sada Desember 2020 sada, nunga boy beta pasaha tu parhalado sektor tabe, manang langsung tu kantor gereja. Lau pamurahon pasahaton, asa hupangi dohami ma, di bagas tabe ma tabuka celengani, asa holan hepeng naima tapasahat, godangna 365.000, alai tu akka nama kilala di pasu-pasu ni Tuhani, denggama lobi siani tapasahat. Pertangyangan parhalado partohonan, dohot naso partohonan. Di hari Senin tanggal 27 Desember 2020 sada pukul 5 sore, di patupa huriata do pertangyangan parhalado partohonan, dohot parhalado naso partohonan. Mardomo ala patupaon ma pertangyangani, jala di paubu matu situasi Natal. Alani upangi dohami ma asarohita marpahean songon harorota narotu parmingguon di gereja. Subangan solidaritas manang ilu manetek. Pinabotohon matu sude ruas ni huriata, yari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada, tapasahat dono subangan ilu manetek tu keluarga Nyonya Udur Meriani Boru Butar-Butar sektor Tolu, alanang jumolo amang Sangga Sinaga, yari Rabu tanggal 22 Desember 2020 sada. Subangan ita pasa manon nusai pertangangata di pitu ni gereja, tapasa ma di bagasan rohana tulus. Titing tambahan, mardomo ala pangidoan ni akaruas, alani pertangyangan ujung tahun gabe toluhali masuk. Ima pukul 10 wib, pukul 10 tolu wib, dohot pukul 10 wib. Songonima titing dihita. Martangiang mahita. Debata Jehovah amanami nahutadahami marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian hasangapo ma di pasahat rohanami tuho aliamang. Disude asido tolong ni roham. Tarlumobi ma Tuhan na mangudut ari-ari ningulu nami. Secara khusus huriam HKBP Cipayung Cilangkap. Di luas sodo hami Tuhan boy marpesta. Imana marningot tami Tuhan di ari hatu tubum. Naung sorang ho tu tonga-tonga ni Portibion. Lau mambuan hanguluod di hami.
Mauliate ma Tuhan di balga ni asi ni roham. Ala di leokodo anakmu Yesus Kristus. Gabi pardomuat di hami. Asa mangolu hami akan naporsea di ho. Tuhan debata amanami. Martangiang hami nang tuhuria namion. Mauliate ma di ho aleamang. Alahu pakilalau kami do mulai siam bona ni tahun sa di ujung ni tahun Tuhan ditikion. Padonganionmu pangaramotionmu di huriam HKBP Cipayung Cilangkap. Lewat Tuhan uluan nami amang pendeta Simanjunta dan amang Tumanggor. Mauliate madiho aleamang pasu-pasu ma nang naposomon. Asa totong boy manguluhon huriam lampadenggaton parsauran nami di parmingguon nami. Nang songoni Tuhan sudah ruas ni huriam. Mulai sian sektor sada satu sektor 12 mangido hami tuho aliamang pasu-pasu masude ruas ni huriam pasu-pasu masaluhut na ama pasu-pasu masaluhut na ina pasu-pasu matuhan nang saluhut na akayanakon na pinalumehonmu bahkan Tuhan pasu-pasu manang akapahopu di akadongan nami naung marpahopu pasu-pasu madiakan na tua-tua nami naung lansia. Asa totong Tuhan hami di bagasan dame, di bagasan hasadaon, mamuji pasangapo di huriam HKBP Cipayung Cilangkapon. Pasu-pasu manang sude parhalado nami, ama ina. Asa totong Tuhan di bagasan hasadaon hami sude. Parhalado nami, padita nami, nang songni ruasmu mamuji pasangapo. Tuhan, nunga hampir lebih hurang 2 tahun pandemi COVID-10 siaon terjadi di tonga-tonga ni Portibion. Alai pos dorohanami songon na porsea di ho. Dang adong na masa di tonga-tonga ni Portibio sosian pamotoanmu. Di bahini Tuhan maporus hami tu asini roham. Nasikop do amang padonganyon mudi hami saluhutna. Didongani hodo hami, diramoti hodo hami Tuhan. Godang do Tuhan dampak ni kopiot Tuhan. Baik dia kapar ekonomian ni sude ruas ni huriam. Dia kapar karejoan. Alay nama porus mahami tu asi ni roham. Alahu boto hami holan hodo pangalualuan nami. Napasikopom mudo Tuhan. Unang alani hamauloni adong namadabu tu dosa siya kami gabi mangulahon na sa hobarto lomo ni roham alay patogo hapor siyaw nami asa tau hami bawa ho Tuhan na sohya pasobuhok kami ay natinopam do hami aliamang di baheni lehot di hami pos ni roha nang songoni di sude ruas ni huriam molotung adong Tuhan na di bagasan hagaleon ni pamatang baik ditikyo di rumah sakit nang peditongan ni bagas nasida. Sian bagas joromon martangia kami aleamang. Apehom matangami mamasu-masu sude ruas ni huriam. Asa di bagasan semangat nasida Tuhan. Asa anggia malam hipas nasida. Asa boy hami marsaur mamujiho tuaka tiki nanaing ro. Mauliate manang di hurianami. Disudiaka program Tuhan na boy diulahu kuriamon. Marsanga maguarmu aliamang disude pelayanan ni huriam asanggia matuhan gabelas ni roha di hami jala pujian nang di guarmu tarlumui matuhan di ari na pinarbadian mon di luaso hami sudah Tuhan marpesta secara kategorial mauliate matuhan bolo na cugo nungaboy seksi ama ditikyo Tuhan seksi paropuan ni huriam mauliate matuhan pasu-pasu masude paropuan na adong di huriam HKBP Cipayung Cilangkap. Gabe tiang doa si partangi yang mahami sude saluhut na ina. Kudang doa kahamaulo Tuhan na niadopan nami songon ina. Alay marpos ni roha dohami tuho Tuhan. Ay hodo Tuhan na gumogo. Atong mauliate madiho aliamang anod di jam sada seksi lansia. Di jam 4 seksi na poso doho remaja ng panitia natal. Dongani masude acara nami aliamang asanggia mardala doho denggan
Gabelas ni roha di hami mamuji pasangapo. Atong mauliate madiho aliamang nangsong ni diamanami amang paditanami amang pasaribu nanay pasahatod di hami buhal ni partod yon nami siyan hatam. Paso-paso ma naposomon. Paso-paso ma hami saluuna. Asa taruli hami di hatam nagabe si partogi di pardalanan ni ngulo nami. Atong mauliate madiho aliamang pardosa nagodang dohami badiado ang goho. Jumulose sa dosa nami nagodangi. Asa talup hami sa luhut na. Amang padita nami, amang inang parhalado nami. Sude ruas ni Huriam, sektor sada satu sektor 12. Gabe habaoran ni pasupasum. Atong hupuji hupasangap pami maho aliamang marhite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapi kemakor sian seksi perempuan secara virtual. Tabike puisi pesan Natal na dipasahat ni Inang Hikmah Siregar Boru Sirait. Maaf, buka masker saya. Selamat Natal. Selamat hari Minggu Madihita Sasudena. Puji syukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa atas perkenannya kita bisa berkumpul di sini. Perkenankanlah saya untuk menyampaikan pesan Natal
dari Seksi Perempuan HKBP Cipayung Cilangkap tahun 2021. Mohon kesabarannya untuk mendengarkan baik yang hadir di gereja saat ini maupun yang mengikuti melalui live streaming. Kiranya bermanfaat buat kita semua. Sungguh alangkah indahnya suasana Natal kita di tahun 2021 ini. Penuh sukacita, damai sejahtera, dan bahagia beribadah di gereja walaupun terbatas jemaat yang hadir. Tema Natal Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia dan Konferensi Wali Gereja Indonesia, yaitu cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Hal ini didasarkan pada 1 Petrus 1 ayat 22. Tema ini mendorong dan mengingatkan kita semua orang yang percaya kepada Yesus Kristus di seluruh Indonesia agar hidup saling mengasihi dengan segenap hati dan mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus dan ikhlas. Bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hati melalui tindakan dalam perkataan, perbuatan, dan pikiran yang positif. Kita saat ini masih menghadapi suasana pandemi COVID-19 yang mengurangi segala aktivitas kehidupan, menimbulkan dampak sosial, ekonomi, keuangan rumah tangga, kebutuhan sehari-hari, juga berdampak terhadap ibadah yang pertemuan kerohanian di gereja secara normal yang dapat merusak kasih persaudaraan sesama kita. Tetapi kami dari Seksi Perempuan HKBP Cipayung Cilangkap lewat perayaan Natal tahun 2021 ini dapat meningkatkan tali kasih persaudaraan dan berkeyakinan bahwa Tuhan Yesus Kristus akan menolong dan memberikan yang terbaik untuk kita semua yang percaya kepadanya. Selain itu, mari perempuan HKBP Cipayung Cilangkap, Punguan Kor Ina, Kor Narwastu, dan Kor Inahana agar mempersiapkan pelayanan kita untuk menyambut tahun 2022 yang akan dicanangkan pimpinan pusat HKBP sebagai tahun kesehatian, sehingga kita diharapkan mampu menggerakkan pelayanan sesuai tema HKBP tahun 2022 sebagaimana yang diajarkan oleh Paulus dalam Filipi 2 ayat 2. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku dengan hendaklah kamu sehati, sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Dan subtema mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Arahan dan pelaksanaan selanjutnya dari tema dan subtema ini akan kita dapatkan dari pimpinan distrik kita, khususnya dari pimpinan resort HKBP Cipayung Cilangkap, seiring dengan berjalannya waktu. Seksi Perempuan mengharapkan partisipasi dan dukungan perempuan HKBP Cipayung Cilangkap dalam menjalankan pelayanannya. Seperti tahun ini, walaupun dalam kondisi pandemi, perempuan HKBP Cipayung Cilangkap dapat berpartisipasi mengikuti lomba Kor Perempuan Distrik 8 dan kegiatan lainnya. Dengan kesehatian yang akan dicanangkan pimpinan HKBP di tahun 2022, diharapkan kita hidup saling tolong-menolong, saling menghargai, dan saling menghormati, serta saling berlomba berbuat kasih yang tulus ikhlas satu dengan yang lainnya sebagai buah iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati dan membimbing
perempuan HKBP Cipayung Cilangkap agar dapat menempatkan diri sebagai garam dan terang dimanapun berada dan menjadi manusia yang bermanfaat, berguna bagi keluarga dan siapapun yang membutuhkan pertolongan, terlebih dalam pelayanan gereja sebagaimana tertulis dalam 1 Korintus 10 ayat 31. Karena apapun yang kamu lakukan, perbuatlah untuk kemuliaan Tuhan. Kiranya Tuhan Yesus Kristus mendengarkan doa syafaat kita yang telah kita sampaikan dan mengabulkannya. Selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2022. Salam, Horas, amin. Mari dimeditasi buku ED nomor 56. Khotbah pemilihan. Salam
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramo tiyakati ati luhut pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Selamat Hari Natal, madihita sa luhut na ka mga kainang. Suaksongon ni aka amang inang doot akan naposobulong na di aka bagas na sidabi na so buwi alani kondisi rotu bagas gereja. Hupasahat manang tuhamu na sa luhut na selamat Hari Natal madihita sa luhut na. Hamo kadongan hatani Tuhan tadi hita di pesta paduahon hatu tubuh ni Yesus. Laos minggu parpudi tahun 2020 sadao. Oma minggu parpudi di hita. Ahama puda siatu hatta marhite hite mingguon. Calota madalanat tama. Tahun 2022 naneng ro. Lai taga cuy di minggu apalana parpudion. Di poda Tuhan matu hita. Ahama poda ni Tuhan tadi hita. Firman itu telah menjadi manusia. Gabe daging wahatai. Hujahama hata ni Tuhan tasia Yohanes bidusada. Mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 10 lalu. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitawan. Jadi huidahami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dako si Yohanes do ibana ainin nama. Odo ibana nahudoki narosian pudiku jumolo do ibana adong asau. Ai parjulu hiado ibana. Ai sian hamoraonna dosa luhut hita macalu. Ima asini roha naso marna motok. Ai marhite sian si Musa do di lehon anggopatiki. Alai hinorhoni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan. Dang dung adong namar nida debata. Anak nasasadei. Nadia puan ni amai ibana do na marita hocca. Ido sahatna. Dihita salhutna kamang akainang di pesta tanah paduahon sedarion pesta parningotan hatutubu ni Yesus sedikit agak sepido berita Natal na sinuraton ni Yohaneson. Beda dohot akka Injil-Injil nasing terutama Matius dohot Lukas. Anggo di Injil Matius, Lukas takas do nene dibain. Takas do tutur ibain. Detail songo dia sejarah pertubu ni Yesusi. Ahana masa ditiki borhat si Joseph Maria sian huta Nazaret tu Bethlehem. Ahana masa duksaha di Bethlehem dang adong inganan. Alai tubuh Yesus dibarani pinahan ro parmahan. Ro akka parangat siap parbanua gijang madok hasangapon ni debata dame maditanon. Dot akan asing macai tutur do dibain. Alai anggo di surat Injil na sinurat to ni Yohaneson dang adong manengah berita Natal. Dang dipabuah songo dia Yesus tubuh.
sederhana, alai macai berisi kontenna filosofis hian, macai filosofis hian. Adi bidusada ayat sadai ahdi dok disi dimulanai nungadong hatai jala de bata do hatai jala namar saur tu de bata do hatai. Sederhana. Hola diet sadai tulu halima dipakai disi hata. Dunia ayat 14 turpoko muse gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitahon. Maka dengan oma berita Natal si Yohanes tuhita songonari sahalinari betul-betul marisi filosofi ni kepribadian ni Yesus do. Di surat si Yohanes on hira-hira tahun 100 sian huta Efesus Injil Yohanes on. Nagabi suku-cuku dihita nuaeng bahasa songoni sepina. Si Yohanes manuraton hatutubu maning berita taringok tu Yesus. Na tuwuna sorangi bahasa. Bahasa nang marcarita ibana datuk say boto manay. Datuk say berengi manak kana masay. Alay bahasa ko tsongoni behenon ni Yohanes di son. Mo kadongan di Efesus diinganan ni Yohanes manuraton Injil naon ngagudang na porsea tu Yesus. Ngagudang alay dang narosian halak Yahudi beon. Daong be. Narosian akka parfilsafa na magumudangon. Akka siyan ugamon asing namon. Sa cipilibigu akka na pistar namon. Naroon. Nagabi karistenon nuaeng na madjalo Injil ni Yohaneson. Akka naong uboto jala mga tusi memegang aka ajaran-ajaran filsafat si Sokrates digijang, si Plato muse di Toruna, si Aristoteles muse di berikutnya, aka pengaruh ni onna maka nama jalon. Wah puji Tuhan. Puji Tuhan kalau orang-orang pintar, karena malo, karena pistar, olo macalo barita nauli pada waktu Olo majalo hatani debata. Olo gabi karisten pada waktu itu. Puji Tuhan. Nama oldon. Mata tusi. Kan apis taronak kana malon. Gudang gua kana pa malo-malo honon. Maulo di jalon. Maulo siat tu baga sepikiran nion. Uto-hutok nion. Ate-ate nion. Yesus na tubuh. Siat debata siat benua gijang gabe jolma. Tak terjaloni oni. Tak siat turuhani oni. Masa Allah sih jadi manusia? Masa begitu? Itu dohonon nyon. Alai rosi Yohanes. Isoluk mangulu ni halahon. Isoluk ko si Yohanes ma. Tu utohutok ni halak nang gabi karisten. Siya nakanapistaron. Siya agama non Yahudion dan Yahudion. Alay siya nakagapan si Pilibi gudoro tu karisten. Ipa masuk si Yohanes ma nabuy atusan nyo mura. Buhama behenokku ni narohani si Yohanes. Asa buy di jalo berita nauli. Asa buy dap rohanion Allah menjadi manusia. Selama ini nggak bisa, nggak mampu pikirannya. Dak siya tu rohana molo di dok debata gabe joloma. Pakai si Yohanes masada hata, sada istilah, nong rata-rata, sudi jolma hati hai, baik Romawi, baik Yahudi, baik siapa-siapapun pada waktu itu pasti mengerti satu kata. Dipakai si Yohanes ma istilah si sada-sadaon, hata si sada-sadaon, ahamai, logos.
kata Indonesia dipakai hata. Hata, di hata Batak, hata, di hata Indonesia, firman. Istilah ini sudah umum, sudah tahu orang. Kalau orang pada waktu itu menyebut istilah logos, pasti orang udah tahu apa artinya logos. Kita pera tabotoro te mulai tado logos. Tabotoro logos. Ilmu. Hapistaran. Parbinotoan. Ide banda sude na margor ilmu berakhir pada kata logi. Sian hata logos bahasa Yunani. Logi artinya ilmu. Adong zoologi, antropologi, teologi. Ada pe logi nasingi. Sudah logi. Bodoh kita. Mandoko di sada-sada. Dipakai si Yohanes maun hamuak kadongan istilah si sada-sadaon. Itor di do iba nama di ayat 14. Kai hologos sarx egeneto. Dan firman itu telah menjadi manusia. Ya, kalau sudah Yohanes menggunakan istilah logos di sini, firman di sini, pasti orang semua tahu. Allah itu yang adalah logos menjadi manusia sekarang. Sarx di situ dalam bahasa Yunani, daging, colma, namarhosa. Apa artinya hamu dengan molo di doksi Yohanes kai hologos sarx egene itu gabe daging mahatai di son. Yesus itulah ilmu sorga, ilmu di Banua Gijang, ilmu di Debata. Selama ini, selama belum ada Yesus dalam dunia ini, orang tidak mengenal Allah. Allah itu tersembunyi. Allah itu betul-betul tidak dimengerti bagaimana hakikatnya, bagaimana dirinya, apa pekerjaannya, dan dibotojol maut pada waktu sebelum Yesus roh. Ulah kala Yahudi do botosa. Tarik waktu debata. Anggo akan asing. Di luar ni Yahudi, ibotojol ma, debata dao. No porlu di jolma pada waktu do. Logos do, ilmu do, parbinotoan do. Dijamita tanggal 24 do kodo. Pada waktu itu semua orang berlomba-lomba untuk mendapatkan ilmu, parbinotoan, sains. Itulah yang dihormati oleh manusia pada waktu itu. Di luarnya itu, kalau orang tidak punya ilmu, si jebel-jebel dia hitungi. Dan terhormati dia hitungi. Allah molo nung akan apis taribena hebat mau. Dia sangat-sangat dihormati. Itu pada waktu ini. Sekarang Tuhan, Yohanes melalui Yohanes mengatakan, Tuhan, sorga telah menjadi manusia. Apa artinya itu hama kadongan? Apa artinya? Kalau Tuhan sudah menjadi manusia, apa artinya itu? Sonari taboto made batai sasitong ai sedo. Dengan Yesus kita mengerti Allah siapa. Dengan Yesus kita pahami sorga. Dengan Yesus kita tahu hanya satu jalan ke sana, ke sorga. Enggak ada yang lain. Ahudo dalan ni. Tanga dong nasahat to amai. Yeso marhite sian au. Itu benambarani Yesus mandok. Ahudo dalan ni. Jangan cari jalan-jalan yang lain. Ahudo dalat tu Banua Gijang. Didok mese. Aisyah ada doa udah damang. Namar nidau, namar nida, damang. Molo porsia ibana tuau, porsia ma ibana tu, damang. Damang dohot au sada.
asa sadahamu doho tahu tu damang. Wah, luar biasa kita diajar, dibekali, dihantar oleh perikop hari ini. Khotbah terakhir di minggu tahun 2020 sadaun hamak kadongan. Itu baik. Perikop ini mengajar kita sekarang apa? Khotbah ini mengajar kita mengenal Allah yang benar. Menada debata nasi tong. Waduh, nggak ada debatai. Oh, juga persoalan doang. Oke, banyak orang yang tahu ada Tuhan, tahu ada Allah, tahu ada sorga. Apa cukup hanya tahu? Hanya cukup untuk mengerti adanya Allah, adanya Tuhan. Allah yang ditada. Ditada apa tanda? Ada apa tanda ditada. Di bahasa Yunani, apa tanda molodidok ditada dekat. Setabi mulai di hata Yunani, holan amado maneng amat tado nama nadei nata. Nasing dangi tadei. Mulai di hata Yunani, holan amat ta maneng suami do na mengenal manadei natana. Nah, ada lapatan manada di sini. Enggak hanya skenar, oh hinatakku borusi naga. Ya, amat takku pasari ibu. Takkulah sekedar di sini mau kaduan. Setabi gudang, luar dalam. Kenal sama sekali, tahu sama sekali. Apapun tentang istrinya atau tentang suaminya, sekecil-kecilnya, sifatnya, hakikatnya, bako-bakona, itada. Iboto, dia tusi. Ido hamak kadongan diajar si Yohanes mahita songonari manada debata. Takkola sekedar adonggo debata, adonggo banu lagi. Takkola coni bergaul, marale-ale. Apapun yang ada dalam diri saya, Tuhan tahu. Apapun yang tentang Allah, aku tahu. Sakap-sakap di debata alani i. Molo itada debata, au jal hutada debata. Pos marohaku sonari, donganan di debata ido, au. Jadi molo di hata nasing, Allah yang transendens itu, molo dok trans jauh, sangat jauh, di luar pikiran manusia, di luar logika pangatusio ni jol masalilengon, alai nung ngagabe immanens. Yang transendens menjadi immanens. Yang jauh, yang di luar logika saya, pikiran saya, songonari ngahwatu si be ngahutan dan be ngahuboto be ngamarale-ale be audo ibana. Ngaiboto ibana si patu. Jala Tuhan ipe ngahuboto si patna tuau. Pabayanan na tuau ngahuboto. Oh mana manada. Hamu kamang kenang. Ngaitadahamu pede bata. Salinari. Ngaitadahamu pede bata. So na malu be jawab. Ya lusi be. Khotbah kemarin saya mendengar khotbah dari Amang Pendeta Ludu si Majutak. Baik jam 9, jam 1. Dia bercerita seperti ini. Aduh sopa di teh Pendeta Ludu teh. Katanya dia bertemu dengan seorang ibu di sana. Dan ibu ini bertanya kepada dia, ini mau gereja loh. Lalu itu gereja. Ibu ini bertanya kepada Pendeta Ludu, ai sedu hamu tahe. Au si Majutak. Loh si Majutak songo dia mamu. Marga jang mak cari tahu. Jabuku ni ado. Bah. Jabu di sedu tahe. Inau sih. Bapak Ibu dan saudara-saudara, meski sering kita lihat barangkali ngataboto bercamita ibana, iseban, alai sekecil-kecilnya belum tentu kita kenal. Ya memang luar biasa doi natai. Mau so ita dewi pad di tanah. Angko so ita dewi pad di tanah bapak ama. Isbe ta daun na be, wala cituan na marata daun na. Pad di tanah, ipeleocon namai. Ya ini. Bapak Ibu, boy dohita songono tu debata.
Hola nomor minggu. Dia tusi do. Bibeli boto do tekotik. Alai hola sekedar. Ma boto-boto songoni. Waduh, sayang sekali. Kalau kita hanya mengenal Tuhan dari hanya parbinotohan saja. Banyak orang doktor teologi. Alai persoalan nasonari. Adong do hubungan do debata. Waduh, mau kadang opor lu. Jami tanah perjulo di hita. Pangajarion na perjulo di hita. Asa tatada, tatusi. Ada hubungan yang sangat-sangat akrab. Ria dohok borongin, dohok dewata. Amin. Ikon usaha honota mo kadungan tada na naukta tada. Kumarale-ale mahita. Marale-ale. Bersahabat mahita. Hola sahabat do. No boto diriku. Anggo kadongan-dongan na biasa itu, toy mah di sini narohana do. Alenggo sahabat do ibana, molomar sakau. Ituratuan na do. Itur perguguyon na do. Itur benon na do orang sangat to buama sa tabba semangat tu. Ima molodongan. Ale-ale mon sahabat mon. Ima debata. Molo ale-ale ta debata. Sahabat ta debata. Tatada debata. Dalam segala hal, dia akan memberikan semangat kepada kita. Persoalan nasonari, Roma na paduahon, di bagas turbukon. Buado benota asai tatada dewata. Buado benota, ado usaha kita. Lahum mengenal, manada maraleale itu debata. Didok di son hamak kadongan. Gabe daging mahatai jala. Aha. Maringan. Ini sangat penting semua kadongan. Maringan ma debatai di bagasan diriku. Oma pertanyaan apa dua, pergumulan apa dua dita. Wah dotom. Ngata raya hot 3 hari 24, 25 sonari asingnya ke perayaan Natal. Natai hutto di luar negeri teh. Di luar negeri gereja gudang gope kan? Gudang pesiarung gope ke persahu tahun parmargaod dan sebagainya. Nah, ngata raya hod debata, holan nama raya haduhita. Holan nama pesta dohita. Sahat doi bana tu napa dua honon, napa dua honak kini anon. Maringan. Mian. Molo di hata aslina, di goari mo di hata gorik, di hata Junani, skenoo. Skenoo lapatana eskenosen. Eskenosen lapatana pasang tenda. Berkemah, bekerja, berkarya. Ima hata maringat di hata Indonesia. Berdiam dalam bahasa Indonesia. Hata Batak nak keningan maringan. Hata Indonesia berkemah tinggal di bagasa rohata. Odo persoalan. Ibaratnya kalau seorang di hutan, kalau dia mau tinggal beberapa saat di hutan, sebelum dia pasang tenda, apa yang dikerjakan terlebih dahulu? Terpasak konon naro tedai gudang lusi duhut, gudang lusi onak duri, gudang lusi akka belak aduh karena lalang akan ruja itu terpasangon nado disi belum dia akan gis dulu, bersihkan dulu, ya perbaiki dulu sekitarnya, onak duri singkirkan dulu, barulah dia memasang kemah di situ, tenda di situ. Di si may mana sonang may mana ria dohot borongin. Maka dongan, kalau Yesus mau berdiam, maringat Yesus di bagasa roham, di bagasa rohaku, di bagasa rohani sudi keluarga ta, ahdo parjulu diulah Yesus di bagasa diri kon. Ahdo karyani debata karyani Yesus parjulu sahali di bagasa diri kon. Pakaluaron nama jolosya diri kona sohaseai rumput onak duri
lalang-lalang, ruja-ruja, nadong di bagasa rohakon, di bagasa pikirakon, dia buang. Kalau belum ini terbuang, tidak mungkin Yesus berkemah, bekerja, berkarya di dalam diri saya. Belum. Iko jolo paling gadona pikir aku na selilingon mungkin sombong, angku, tinggi hati saya. Aduh kepeku terhebat, termerasa saya yang paling hebat di dunia ini. Dia perbaikin ini. Jangan. Pikiranmu bersihkan dulu. Nggak boleh begitu. Itu berkat-berkat yang ada pada kamu. Bukan karena kamu, tetapi karena Tuhan. Itornin nama. Ido ape amang asongon na gijang roh aku ape na selilingon. Kalau Yesus mau maringan. Hola diberi kojol maisan, haci roham. Halamemak ya. Dibaenon suguni roham. Saya paingoti ngotomu mau na ria do borong berbulan-bulan. Pajupak ko di tahun naro. Musik ko. Mau torimu. Wah. Ini Tuhan akan perbaikin dulu pikiranmu. Harus perbaikin itu, robah itu. Ina tuhatai matuhita. Sabar hodainang. Molutuk songoni petahun nasal pu di bahan alomi tuh. Merasa cik roham. Paet di lalahono haing. Padinggan. Tuhan bersihkan hamu kadongan. Wah, marsak kita lani pandemi COVID-19 19 on. Oke, ya betul. Siapa sih yang tidak marsak, yang tidak merasa pahit adopsi anggota keluarga? Beberapa waktu yang lalu bulan atau 2 tahun terakhir ini mengalami terpaan ini. Aci doroha. Alai moronunga berkemah Yesus sekarang kadongan. Dia akan robah hati saya ini, pikiran saya ini. Nahong salilingon, margudopong, martukulisang. Itu roh Yesus sih, martukang maibana, berkarya maibana songonar. Ibadeng gemarohat tahun. Nahong martukulisak ya kita, habis pengharapan tolema. Martaw-tahun, pinaima pahopu somarnadong, pahopu. Inah kana, akan itu akan toras na sorong upya pahopuna. Sabar ho inang. Sabar, akan apa sebulung sabar. Tuhan akan bertukang, berkarya. Lau padinggaton rohaton, padimudimuton, ate-ate tahun, una sepituraci rohata. Akaparhalado ni huria, ya martukang juga Tuhan dalam diri kita, parhalado, unak siaci rohata tudongan. Allah disipata, daksi suwe dohok na ibagasar rohata. Ikosongon na ibagasar rohata imanyan. Alay dak saya bu ikon na saya kosongon na ibagasar rohaton. Gak bisa, kadang-kadang kita harus mengalah. Babeno. Iko jupang gutikina, alay dang boy tolerans kita untuk segala sesuatu yang jahat. Gak bisa. Dang boy payania nota karena jahat. Dang boy. Nyan ikon marpangaju rohaon ate-ateo di bagasa roha. Alay molo martukang debata Yesus Kristus di bagasa rohata. Ajaran na mahita mabanak kanadingkan. Ajaran di debata Tuhan Yesus mahita songo parhalano dadingkan mahita. Paditan dadingkan mau. Nuaing pertanyaan na lodo hita ditukangi debata. Maning kodohono taro. Enggak usah sih, aku kan bisa. Udah oke, Mbak Seni. Anggo Tuhan itu oleh, Mak. Iparto dia doi. Anggo di paranggulo siganu parion. Audo. Ido nota. Ikonolo hita ditegur Tuhan amakan. Inang, konolo. Molo martukang debata. Di bagasa dirita. Tabay ako julo jiha budah hona tukangan. Buhado bagas na hona tukangan. Sebelum ditukangi bagaso buhado. Rotak kan? Rotak, sudi, kotor, gak bau semua rumah yang dibiarin begitu. Alay morong nga disuruh martukang, i-service majabon, mana masa, ulima, taham mahita di sonaria doho boreng kan, dan ikut calau mahita itu mah, mengaluli ketenangan mahita, tu hotel mahita, tu puncak mahita, tu dia mahita, enggak lagi
Dia akan senang tinggal di rumah yang baru, na anguron, na dingganon. Dia senang at home merasa di situ. Iko congoni mahita, molo itu kang itu hani diri ta angur mahita kainang. Angur mahita tudongan. Bagi orang kita kan disukai. Di halom hojol mamahita, maka tahatai. Martadang majol matu jabuta, alanyaha, alana burju hita dietong. Dang ibadah behita, dang di peleos sob behita. Istilah meda dora di peleos sonon. Dang be, kalau sudah Tuhan bekerja di dalam diri saya. Bohita be, bohimu nak kainang, akan nauk cantik kiape. Lam cantik mahamu di bohini, di rohaniaka, ya nak komuna. Nauk cantikian, apalagi naso cantikian. Lam cantik di rohaniaka gelekta. Mama ini kok makin cantik ya ini. Alanya ha, dakkola bohina, na cantik alai. Haburjon ni inong naope di hamoleate homma. Walau dah makainang, Tuhan bekerja dalam hatimu, mau akamangi kenang, harus mau. Harus mau. Kemarin, di sini Amang Oscar. Amang Simajutak Nelson, saudara nasida teh, nahogare. Saya diminta oleh Amang ini di belakang sana kemarin sebelum pukul 12 kami bicara di belakang. Hamuma Amang mangulu marsug hari Senin pertangyangan niaka ya, peralado. Ina nasida tu. Wah ada banyak kunang senaruh aku. Habis jam 4 lau mula makebaktian habis sore na tuari rumah pa ditaludu didok mo siya tuaw. Abang dipangido ka na dong atay jala do au mangido abang mama menguluhan pertanyaan ta hari sineda terhudokon setabi ma. Kebetulan yang borhat hami tu Medan hari Selasa. Maaf. Dang boyau. Hamuma. Alamat saya lu jahia na natari setabi ma. Setabi gurang. Lu jahia na natari sapi jawabat. Ido rama bete au gabe amang lu jani naraku. Hutolak mai. Hudok ma tu situa Nelson sudah mai. Ya, nah sadon sida. Lau mula mau tujabu. Amang ngau tolak be. Neng berangkat tu Medan. Asa songan istra jaloh naraku. Saha tau di Jawu hupa bungu. Boruk kusadar kebetulan roh inata ipangi doba sonon aling ngau tolak. Lu jaya kulala niku. Rona sida kalau memang ayam agak capek ya udahlah, enggak apa-apa. Ya istirahat dulu Bapak. Inna. Alainata song nasib. Setabi hehe mana nasegut siap pudo maku. Lau mangaradi mau tu jamita songonare. Roma tu hatai martuk kang bebas sarohaku. Dikarejoi mau. Di servis ma pikirakon. Kamu kok diminta hanya berkhotbah, hanya menguluhan untuk ibadah pertangyangan ngarias rohana sida, las rohana sida, homa menguluhan bahasa luas tentang kamu, bahasa tolak kamu, kerjakan. Aduh Tuhan naraku. Maaf, saya beritahu ini. Tuhan servis diriku. Naung betul-betul sudah tolak itu. Itu hukarejoi. Selesai huban acara nasugutan. Selesai. Hubun nak keningan. Ngau le topat dita. Hu telepon pa situa Nelson. Jamono mu telepon situa Nelson. Amang. Au do olo mauda perniku. Rudok topat dita nak keningan. Ai mada. Oh, ngai bangido. Oke. Akamang kainang. Olo dohita. Au ngolo au. Au salah satu yang sudah dikerjai oleh Tuhan.
asa uliau Tuhan bekerja dalam hatiku. Molo maringat Yesus ibaga sa rohata ajaran nama hita tu akan adumenggan nakpe di rohata maralo. Amin. Maralo di baga sa rohata. Alani ragam-ragam niak kesibukan tara. Mamikiri ado behita, mamikiri odo behita, mamikiri geleng go behita, mamikiri sahih do behita. Gudang nama bet soguro hatta. Saya ditegur oleh istri saya. Aing ngaudok ko tuho holanido di pangido. Tang holo ini mah amak to ya mak. Unak pola songgak biau niku mati bana. Ngaulo biau dikarejui Tuhan. 3 hari atau 4 hari yang lalu, seorang bertelepon kepada istri saya supaya saya melayani dia. Alai ditikin nama katai halahi pasi lebungi inatta doau. Unang, songna sibuk do sonari natal do pion. Niku tu inatta. Alai tokinari. Amang. Ikarejo itu mau muse. Rojol mamang idoho melayani ibana dangoloho. Sugo nai tolema. Lau mai tatu jauh nai. Torniku matu inata, lau mahami tu jauh nai. Hulayani hami maibana. Nauksiga pikiran, nauksiga rohana. Jala, las rohana di haroronami. Itulah kalau Tuhan mau bekerja dalam hati kita kamangakainang. Natal ini mengingatkan kita agar supaya kita mau kita majalo Tuhatai eskenosen berkarya mahita. Apa yang dikerjakan oleh Tuhan dalam diri kita, taului mai, talacum mai, taulahom mai. Pasti itu yang terbaik. Tuhan akan memberkati kita. Amin. Tuhan akan pasti memberkati. Naparpudi di dokter Bukon nak kiningan bahwa apa yang dilakukan oleh Yesus jauh lebih baik dengan apa yang dilakukan oleh Tuhan sebelum Yesus datang di padang Narobi. Anggo di padang Narobi pati nisi Musa do menyelamat to jolma. Ala yang gosonari Yesus nama aha beda ni penyelamatan di tiki Narobi dohot penyelamatan dung roh Yesus. Beda. Molo di tiki Narobi holana kana porsia do si Abraham, si Noak, si Henok akkaido na diselamat to nerewata na tarida. Tertentu do orang-orang tertentu do dak sudi dang umum ala yang gosonari dung roh Yesus sudi. Ay songono do holong ni rohani de bata tu portibion pola do anak na nasa sedi leon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan asa liling ni liling na. O majaman barui nuaing hamuak kadongan nga di zaman barui behita. Nung ngarobe Jesus gabi daging atok tahanguluhom ma hata. Barita natal natal akamangda. Salpu penatal alayang ko Jesus dang bui salpu. Salpu beaka nauli na dengan aka harameon satabi. Dang na merayakan ulang tahun hatutubu ni Yesus hita da. Daksaru upay dohot ulang tahun hatutubu ni gelekta. Da dangi natapes tahun alay natapes tahun ima ketika Yesus lahir. Dia bawa kado dari kelahirannya kepada saya, yaitu keselamatan. Songonari, nunga di lewat Yesus kado keselamatan tuita. Maka dotta di bagasan nguluta untuk menyambut keselamatan. Si bahenota, lakukanlah perbuatan baik. Maka dotta tu dewata. Tu Yesus nautubi. Lakukanlah berbagai-bagai perbuatan baik. Olo mahita mangulahon lomo ni rohani debata di sudi kehidupan. Amin. Maka mangakainang siluet tatu Yesus nak tubui, kadut tatu Yesus nak tubui, saya akan berjanji untuk melakukan apa yang bisa saya lakukan. Jala perguguan di debata doau mangulahoni ikoni masih dohorot tadi bagasan uluta. Pergugui mau Tuhan. Godang do hahurangaku, godang do kelemahaku, godang do dosaku, alai tarbahemu doau gabe colma na berguna di tonga-tonga ni keluargaku,
tonga-tongani huriaku, di tonga-tongani masyarakat di mana saya tinggal. Tuhan memberkati kita. Shalom Horas, selamat hari Natal ma dihita. Oh, salin sautin nai, taga comar jami tai, taga comar tangiang au. Uli situ tu akaina tanah keningan. Ingat apa yang dikatakan oleh epistel tadi, Yesaya pasal 52 ayat 7. Uli nai di atasnya kadolok, pat ni aka parbarita nauli. Na patu begehon barita hadameon, na mamaritahon barita lasni roha debatam bakit raja. Ayat 7 inang burusirai dorana keningani. Nah, ingat mah, ini ayat ini berkesan sendiri kepada saya. Odo nama dorongau, na julu di tike SMA au, iko masuk kau di sekolah padita. Iko masuk kau di sekolah padita. Nean anggoro haku di tiki tuke doktera doau. Manek tu teknik. Alai hujama turpukon uli nai di atasnya ka dulu pat ni akka perberita na uli. Wah. Ya. Orang yang menyebarkan firman Tuhan itu hama kadung mace uli. Uli dalam arti apa? Dihala cocol mah. Jadi memberitakan Injil itu adalah baik sekali. Nah, marilah kita memberitakan Injil melalui hidup kita, melalui kemampuan kita, melalui apapun yang dapat kita lakukan. Asal marsangap debata. Selamat Tuhan makai dan nami alhamdulillah songonari ya pas minggu di pukul Sion pelayan untuk ibadah kita. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di Huali Jehovah debata. Nungalas rohanami marpiga-piga hali di perayaan Natalo Tuhan. Nunga tubuh ho di bagasar rohanami, ngolu nami, pikiran nami, bagas nami, huria nami hakabipi cipayung celangkapon. Tung huha mau leti ho kami mai Tuhan. Las marohanami songonari. Tuk pigudang yak katikina salpui mabain rocot rohanami. Gudang nama bemarsak pikiran nami. Gudang akasita-sita ni rohanami naso. Nahina lunguton ni rohanami naso. Hunik mati hami hasil nadope. Alepos rohanami. Oma minggu parpudi di tahun 2020 sadaon. Paborhato muhami Tuhan. Manalpuho tahun 2020 sadaon magna piga arinarion saat mahami haduan tu minggu nai batu tahun nai baru 2022 saluhut nai sian asin roham doi hujalohami pinuji maho Tuhan di saluhut na mangaramoti pardalanan ningolu nami saliling sataonon saat hami tu minggu prapudion perayaan Natal nabaduahon moleate madiho. Laos hutangnya kok kami madison hobartu warta nahubigi kami nakiningan adok sa de keluarga sinaga naung borhat HP siya tongani huriamon di hari 22 nasalpu meninggal hon inang butar-butar ali Tuhan dak tagamon somarsak keluarga na tininggal hon ni amang sinagaon apuli ma tutuna sina parguguy ma Tuhan martukang ho Tuhan berkemah mau Tuhan maringan mau Tuhan di tonga-tonga ni keluarga na berdukaon asa sumuang las ni roha nasida manalpuhon akan haciti moleate tubuh sada poso-poso paropuan di keluarga ni amang rinto purba boru rumah pe jalan remaja ceger pasu-pasu ma dakdanak na sorangi suak songoni inang na manubuhon na sida dohot keluarga pinuji ko aramo Tuhan dia akan marulang tahun di bagasan minggu na tuari sadei pasu-pasu ramoti leolas ni roha di hatataba ni aka ari-ari ni umur ni ngolu ni akan marulang tahun ni Tuhan baik ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan moleate madiho mulak mahami tokinari tu bagas nami bi las maroha nami majako Tuhan nung agabe daging ho di bagasan ngulu nami maringan moleate ma
dohot disudi peranan ni aka seksi-seksi lumobi panitia ni perayaan Natal di tahun 2020 sadaon nong mangula dengan huberek kami ulisi tutu aka pakubasion nasida di perayaan Natal on pasu-pasu ma nasida panitia dohot sudi parhalado ni uluhon ni padita namin na dua di hurion mau liatin maniho pinusi magwar mo Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos tapasahat piliata tu namarboho tu radio bona pasugit hakabibi. Sotara samdo dengan bahasa ni dia batana tu hita. Ay gabi daging doi bana ro manopot hitaon. Jalan maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jakon maibana naung ro mabuan hanguluani. Ujakon hami mau ale Tuhan naung ro manopot tami. Ay nunga gabi mertua hami ala maringa ko di tonga-tonga nami. Gabi daging mahatai. Di bata gabi jolma. Yesus maringanan di tonga-tonga ta. Di rumah rido dirina asa dapot hatuau kita. Gabi marmulia nang jolma huhut badia. Alani tada naung maringan ibana di tonga-tonga ni hitaon. Tarida mai sian hamubaun ni rohatta. Ala naung Yesus maringan di hita. Yesus maringan dia.
lihat tatu harajaun ni debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut si lehon-lehon nadinggan. Dohot na sauli basana mau liutus. Ubasa tami masian nani lehon mi tuau pilihan tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti asaho parasia kami pilihan on. Pati bulok karajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang. Sai pinorbadia magoharmo. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon Songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan. Namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Yesus Kristus. Mulak mahamudi bagasa dame, jalohamu mapasu-pasu sia Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asimarohanami daho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Natal madihita saluhutna.